ddrws yr ystafell byw a syllu mewn rhyfeddod. Mae'n gwbl wag. Mae'r bwrdd a'r cadeiria wedi mynd. Mae hyd yn oed y carpad wedi mynd. Safai yn stond ag edrych o'i chwmpas. Delyth Beasley. Beasley. Dau. Yr allt. Llangenech. Tŷ gwag. Dyma lle eisteddau'n had mewn cadar esmwyth yn cadw'r tân i fynd. A dyma lle bydd esgrwltop ar hen lamp fi o neiddo i nain. Dyma lle treulai Trevor Beasley gymaint o amser yn ysgrifennu erthyglau, cynarreithio wrth wneud hynny. Dyma lle bydd soffa. Be nawn ni wan heb gadeiria? Nid Kelvin unig oedd wedi mynd, ond holl gysuron y cartref. Fydd dim byd bellach, fel ac yr oedd yn arfer bod. Delyth, ti di gweld? Maen nhw wedi mynd â bob dim. Oedda ti'n gwybod? Hon, ni o'n i yma. Dwi'n teimlo fel bod y stafell yn rhan o'r tŷ yn ragor. Lle diarth. Lle gair drws arno. Pam na neith y cyngor ei ffurflen Gymraeg i ni, mam? O, mae'r rhain dadlo bod i'n ffitio'r geiriau Cymraeg ar y ffurflen Saesneg. O, pam na chawn ni ffurflen fi o faint te? Pan mae fy stori ein mynd yn rhy hir i ffitio'r dudalen, fyddai'n mynd i nôl darn arall o bapur ac yn cario mlaen ar fy stori. Does rhywun stori'n rhy hir i ffitio'r bapur. Da chi wastad yn cael digon o bapur i ffitio'r stori. Darn bach o bapur. Os rhywbeth allai i neu, mam, i helpu gael ffurflen y dreth yn Gymraeg. Be sgen ti mewn golwg? Allan ni sgrifennu llythyr. Mae Mrs Davies yn dweud bod fy llaw ysgrifen wedi gwella'n ddiweddar. Peth mwyaf di wneud i peidio ag anobeithio. Peidio ag anobeithio. Bydd y sawl un di roi ffidin yn y to a di galoni, ond dyna fysa'n plesio cyngor Llanelli. Mam, dwi'n siŵr sut ti beidio di galoni. Mae'r cyngor yn gwrthio gwrando ar bopeth. Maen nhw eisiau ni ddigaloni a thalu'r dreth a dweud dyna ni, da ni wedi methu, dydy hynny dda i ddim. Rhaid dal ati a bod yn llawen. Mae gen i'n dwych yn pennau, ac mae llawer gwella nhw na sawl un arall. Lle diarth. Lle gair drws arno. Anghofio amdano. Byddwn ni ddim yn y tŷ mam byth, na? Na, dwi'n meddwl. Fydd y tŷ nesaf fwy? Bydd y gamp i ddod yn llai. A fydd lle i ddresol y teulu yn y tŷ hwn? Bydd. A ffurflen y dreth yn Gymraeg? Bydd. Gorau po gyntaf symudwn ni ta? Bydd dim byd bellach, fel o groedd yn arfer bod. Fydd dim byd bellach, fel ac yr oedd yn arfer bod.